East I am coming. You are coming. Nibakimanya nibakimanya. Okay, webale. Yes, mwebale guma nimutukunda, mwebale kutureeba kandi nabona Honarebo waitu, Honarebo Vincent Mujuni kandi best Honarebo ever. Twakutangirira sebo. Webale sebo. Oriyo? Ndiyo sebo. Kurika ekyo eky'amaani eki ohikireho. Kiha. Hari n'okuba advo- n'okuba advocate n'okuba na advocate. N'okuba advocate. Mhm. Webale munonga. Bakakwikiriza. Ronald, Bakankiriza hati ndi practicing advocate. Mm. Eh, of the high court and the subordinate courts there too. Mhm. Kandi nokimanya orutaro oru twarabiremu rukaba ruri orutaro rw'amaani munonga. Amaani munonga webale namwe Kushoma aha myaka egi almost kinaana. Ijo okakapo okakagambaho Eh, omu eh. nanka emwe Eh, katambura. kushoma bukuru. Kushoma bukuru ebintu Aha myaka bigumire. egyo oine abaana baingi nabo barimu nibashoma bari omu za yunivasite naiwe Mhm. n'omuri ezi mbeera. Mm. Mazima Hoona reeba abaana bariyo. Abaana bariyo. Bariyo bari gye. Omwe yaaherize statistics Mhm. Makerere ondiijo ari omu mwaka gwa kabiri. Mm. Omwishiki Makerere ondi batyo mbwenu Ruhanga arimu naakora Webare omurimo. hoona reeba. Mm, Mazima webare. Ahandi kuri kaaro Mm, eh. tibyanguhi Tibyanguhi. nahurira omushaija omwe yaagira ati otakubimanya niwe atakukweta siniya. Eh, otakubimanya niwe atakunyeta Obwengye siniya. obwe ebitabo oku wabaire oba noshoma aho bikaba biri bita? Ah, nangwa tibyorobi. Okabonamu riteki ninga Ah, ah, torazireebire? Egyo Ruhanga akagisaasira nyowe tinkagiraga riteki tindagireebire kandi nkakora na gye munonga. Mm. Diguri yangye ey'okubanza eya 1998 nkihayo second class upper ya SWASA. Diguri ya kabiri ya law niihamu second class upper omu Makerere. Diploma ya ya Legal Law Development Center niihamu second class upper. Hati ogwo nooba noomudawutinga weeza? You are the best. Eh, Thank you very much. So uh, ka tukureke oze omu radio kwonka ahasigara tukusuubire ngu noogaruka ninga. Eh, Rwampara East I am coming. You are coming. Nibakimanya nibakimanya. Okay, webale Webale munonga. Yeah. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.